Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Mbak Jar. Lebaran sudah berlalu, namun momen kebersamaan masih melekat di ingatan kita. Dan sekarang kita sudah mulai beraktivitas kembali seperti sedia kala. Namun seperti biasanya setelah Lebaran, banyak di antara kita yang terserang batuk dan pilek, terutama anak-anak. Nah, di sini Mbak Jar ingin membagikan tips sederhana bagaimana cara mengusir batuk dengan bahan-bahan sederhana dan mudah dijumpai di dapur kita. Nah, salah satunya adalah kapulaga dan bunga cengkeh. Bahan lainnya adalah sedikit bunga belimbing wuluh yang bisa kita dapatkan di kebun-kebun kita. Nah, untuk pelengkapnya kita menyediakan gula batu secukupnya. Nah, semua bahan ini kemudian direbus dalam kuali tanah liat atau dalam panci ya. Kalau kita merebus dalam panci, usahakan jangan panci yang terbuat dari aluminium. Setelah semua bahan dicuci bersih, kita bisa merebus semua bahan dengan setengah gelas air. Nah, setelah mendidih, kita rebus sementara waktu hingga airnya menyusut hingga separuhnya. Merebus ramuan ini jangan ditinggal-tinggal ya pemirsa, karena kita memerlukan waktu sebentar saja. Nah, setelah mengeluarkan bau harum dan warna airnya berubah menjadi merah keungu-unguan, pertanda ramuan ini hampir matang. Kita bisa mengaduknya sesekali ya, agar semua bahan terrebus dengan sempurna. Kalau sudah menyusut, api bisa dimatikan dan biarkan dingin. Nah, setelah dingin, kita bisa menyaringnya dan ramuan obat batuk ini siap diberikan kepada penderita yang sakit. Dan obat ini dijamin disukai oleh anak-anak karena rasanya yang manis dan aromanya harum menyegarkan. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Silahkan like, share, dan subscribe agar Mbak Jar makin semangat bikin konten-konten berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.